koj ua phooj ywg thiab raug zoo rau koj tus poj niam zoo dua. Nco ntsoov hais lo lus zoo thiab txhawb dag txhawb zog rau tus txij nkawm nyob ntawm koj ib sab, vim hais tias neb sib ntseeg thiab sib cia siab hais tias koj los yuav hlub kuv, kuv los yuav hlub koj, es thiaj li los sib sau ua ke. Vim qhov uas tus txiv yuav tso tus txiv tej hluas nkauj tseg thiab yuav tso txoj kev hluas tseg, es yuav txiav txim siab los hlub koj nrog koj ua ke mus lawm yav tom ntej, nws yog ib qho uas txiav txim siab nyuaj kawg nkaus. Tsis paub hais tias koj puas yuav hlub nws tiag, thiab txhawj qas ntsuav hais tias xyov koj puas yuav hlub nws txog hnub twg. Tus niam los ua ntej thaum uas yuav tso niam txiv tseg thiab tso tej hluas nraug tseg, qhov ntawd kuj yog ib qho uas txiav txim siab nyuaj ib yam nkaus thiab, vim yog nws kuj tsis paub hais tias koj yog tus tib neeg uas zoo li cas thiab, thiab koj yuav hlub nws los tsis hlub. Qhov ntawd kuj yog ib qho uas ntshai tshaj plaws, kuj yog ib qho uas txiav txim siab nyuaj kawg nkaus li thiab. Yog hais tias tsis sib hlub sib nyiam tiag mas yeej txiav txim siab tsis tau, tiam sis niam nkauj txhav qaib txiv nraug txhav noog txoj kev txiav txim siab mas tseem txaus ntshai tsis npaum li niam txais tog txiv txais nta txoj kev txiav txim siab thiab.